walesekethe notata umongameli upresident walamadodana notata uvice wabashumayeli balesekethe ndinikwa lomzuzu Eba Tomlambo Foundation phofu endinika umsebenzi wakhe bakhonzi bakaThixo kunzima ke kakhulu xa umuntu ekunika umsebenzi wakhe ekho anibandavakala ngoba ingxaki yoba xa ekunika umsebenzi wakhe umuntu fokatshezi ekho akuyuqiniseko ba ungenza ngehlobo enza ngalo siyayixoxa kanti ke xa ebengekho mongameli ubuzawenza uthi ebeqhela ukwenza ngohlobo ngoba akho mntu uza kuphikisa kodwa ndivumeleni madodana le-executive oba ndixhome nebhathi so nam ndindodana yaye andinaze ke ebudodaneni bam ebudaleni ndixhome lebhatyi nje ngoba zange ndimbone uvice exhoma nje candiko ilishwa lelokokuba amaxesha amaninzi ndibakho kwenzinto okay yile nto ndiqiniseka oba xa ixhoma sube ixhoma ngamandla ndikho vice njengoba uthe wokhankanya igama lam kwathiwa ba ndindodana kwathi qatha nakumivesi xa ndizoxhoma lebhatya lengwevu madoda elizwi likaThixo kukho ilizwi vice elikwincwadi yesitshilelo zikaJohane ngesahluko sesine ngevesi yokuqala ilizwi likaThixo endicinga uba utata uToto uyalazi eli lizwi lithi elilizwi kule ncwadi esitshilelo Johane nyukela ngasandla ndizabonisa izinto ezingelwakhona isikaThixo Johane nyukela ngasandla lithi phepha yam uJohane akabuza iyephi madoda sikaThixo ngoba kathatha uThixo akukho xesha lakhwashi andifakela sikaThixo vayisonke zoxhoma nebhasi sikaThixo ndicinga utata uToto ulivile lolizwi elimbizela ngesehla madoda sikaThixo isikaThixo uyazi vice lebhatyi ibomvu ibhatyi yendodana madoda yadohomba lena yafarolo yegqobhoka yashathi yishathi lena yendodana vice wam ithi le nto madoda zahlanjwa egazini lemfana zamhlopha njengekheyi Montekeke ngabazalwane sathuma ibhatyi ukwalungu bayindoda kanza yena vice umnandi kunxiba ngoba sebenza ifashion uyazi isithuli senzokhweleza ndenze lo msebenzi onyana bakaeli
ababili uofeli noPilasi manje ke madoda bongameli wami Ewe bawo. uofeni noPilasi ithi pipe yami madoda sikaThixo kwathoba kuba wafumaniseka focus tours namadoda bakufa oba madoda itsaya kaThixo ithinjiswa manje akastu ngoba bafa ilizwi kwathoba kuba nukeleseka fokakabe ithi pipe yami ithi pipe bakufa oba itsaya kaThixo ithinjiswa kukala studi ufeni wathi afuna paswede sakota toto iphoko sikofuthi bathi kubefika focus to afuna paswede sikofuthi bathi kutatwe yathi kubosethu kutheni sibenje wathi ndifile paswede ithi ngomtotha wabuza intoni wathi tsaka Thixo ithinjiswa wathoba inkosikazi yayisephetha madoda ngathatha umkhuleko yatsho ukufoba itsaka Thixo ithinjiwe yakhuleka mongameli kwavela umntana wathi igama kuyikapothe ngoba itsaka Thixo ithinjiwe banjani abantu abafana ilizwi likaThixo ilantothi ufuhane madoda ibisitako akukabandi uyafana udawula madloni waligcina ilizwi Amen. akwalikhadela Amen. igama lakho Amen. fayiswa mandika lokabethu bathi thome ngokusesigwedi sethoma ngeke yakwesikoti ngegunya ngikathatha umongameli wanesakethe osonola bami egameni loyisa nelonyaza nelomoyingcwele uThixo omnye amen. No.